walih yammari. Duudah tuddakkah leccibu, duudah namma loonu arcu. Kelle garma waysisinay, adam bari nucsay, ken tuddak racten keni haba. Assalamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Rassu kay darafe tadacallo kunay tadalilci naytan kacsitan tukubuku. Dukkoysah wane erkelele yammara misso sayni araxatayni nanayela. Arxib sin karxet ma wane sin dayosama yoku nik Luli Ibrahimi. Wane sin eda tuturusnama Jibuti Televizyon ku sida xayto lidday 4 fati yabtatanayay. Tukili maxaya sakuna tasakutma sin dayosnimi. Inti erkelele yammari eglak sucultik sacalaqtinah getma hena. Saku Cali Axmad Maxamad wana harsituhu tadacallo kuneh dayo watemihi. Kulu selegaddaku kacsaka arxib ku karxe. Ya marxaba Lulu Ibrahimi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين. Marxaba Lulu Ibrahimi. Ayglah wa macnaha RTD televiziyonulu dukkoysah wanili. Ne sixi ne dayossu haytemihi Lulu Ibrahim kinnuku gaddaku gacisnah. RTD direkteri, RTD ltaamitta tahtan tukubukaadu gadda gacisnah. Yay. Yay tukkili haya Cali Axmadu tukkil maxaya tusaku erkela leh yallum kinito tasakuna haya Caliyo maxaya ata ama erkela kot boddi erkela ma gogeruhtan. Maxaa biyaak baahana erkela tani kaadu asidana kuturactan tani kaadu ukubyah luk yaakubih yan dagarti dakaqta kubihtan erkela tan Caliyo. Tukkili hay kaaduna atu asaku erkela mana kot boddi Caliyo? Ma wacdina kot boddi? Yay, erkela yot boddi waktitu gaxteki anu erkela baahemi macnaha cumriki sanata, cumriki 10ke kono liyan saaku baahe. Dalka kaadu mangi gorohtanihi, dalka kah baahe henemi, minini dicista biyakaktenehi. To saaku, to biyaki dayli, asaaku leh yan faydat luk manannay. Woy sarraananihi, iro xaddoke annah mangonnala, kay dayli boolalli lukini yarrikeli. Barri kaadu elle sugemi. Aki dagaral yok ma waccinnay kaddacasu xaylali yolubtehi. Aki dagaral ma waccinnayi nammanti kaddak yokte. Nammanti duddubtehi urrelle digira kubbahinnaha yok gaxte. Ayye, wohuk daktar fanah yo beni yoke delelceni heni wacdi, wo duddubi fuucuma idhaxay daktara, yannal gabah daganiknete xaritta way manarigayyehi, wo duddubelle fuucumekkel wakti wacdi, intiki data namma bara fakkinte sugti. Le yokkak xaritti. Inti akah we hanimi sababah tu gaxteki kullen sababhay minini biyakak sugtehi. Amo geramri yalli hamri, maxay. Binadanti bari isih taysemi ma yaarigay. Kaah taysem, kaah doortah, kaah taarigemi yalla. Yalli kaah doorah, yalli kaah yaarig. Laakin adiifuku adit yoh taysem yoh doore subxaanahu wa tacaala Rabbi. Alxamdulillah. Yay, alxamdulillah. Yalla le faatita macnahan maxay. Baray laculu. Aditeki adiifuku adit yoh tayse yubleh yoh doorehi. Macnaha gidbaabina yot lem xilta waya, adduna gidbaabini, gidbaabina hinna. Adduna mano, dago manoy, woysa imiddigi wakti ka heliyanin binadanti. Biso dabci qabri maytune cambaltahay, wokkiyol tayseg gidaha, ummatal taysahi, yallas bireh macnahay, gidbaabina yot mali macna. Yay tukkili hay Caliyo. Giraka, yo geyte merege barako diri. Yay, yallinas bireh. Yay Caliyo, amah kaadu kaddayama. Fari wacdina yalli ku wakti ben kullu yakucem. Wo ama yaba kaddayabay. حبيبتين العينان فالصبر إلا الجنة yehi, anu nammanti kakbe, namma kaxanuyta kakbe, numuklafinu mayyuy, wo namma kaxanuyta kakarxen nammanti, anu ka duma anu ka ximiriggi, sarra anu kakbe miriggi, yo lelles birreki jannatat ka habiddilehi. Kay sabir jannatat ka habiddilehi. Habiddilehi, wo inti galtu. Tukkili hay Caliyo, amah kaadu kaddayaba, mashallah, xadiis kaadu taarigehi. Mashallah, barakallahu fik. Ama erkela kot boddita waca hay Caliyo. Wo wacak sisuku daktar geddehinna. Wala barrit maxay atu dogomanah wakti beyahay tu daktar fan gedde. Yalla kay kaddam yo maragisinno bural maya. Bural kaddam yo maragisinno nu daktar dawuk yo baaheni maya. Daxtar dawuk yo baahe wacdi, macnaha wo doxter yeh yanemi duddubteh tenihiyyi. Annal gabadde hayneki, gabat neki bakactan takke yaanamaha. Wo cansaroke, wo dudduba fuucah yana xaagidi yo habaka. Atu sideexa yroh gide yo cambaliseni. Dirri ko gaxsi. Sideexa yroh ko diri, macnaha le away dacar weecah ya wacdi, robti dacar robradah ya waca. Naharak weeca yroh kibbi mam hinna. Namma yroh sideexa yroh lakata ya duureh. Ya duureh namma. Salxa. Tunnaha a duddubi salxeh ya duureh ya wacdi. Yok wakteni. Wakte wacdi le kakte weces sugte. Woh sarra kaadu, woh maxa binno mango dakatira yo beeni. Yo gabbateni himmayi. Ma geytiminna. Daali ma geytiminna. Ma geytiminna. Yalli ko yohtibin tokko. Mah kaadu yalli yohtibemiki hay. Alxamdulillah cala kulli xaal. Iman ko kubukeni wo ku dirdicita. Yalli bilaant gidbaamini boodah ya wacaaye. Mannal yot boode. Mannal yot tekkeemi iya ma faddinta. Alxamdulillah cala kulli xaal. Iyyah yallumu. Yumma taahiyye. Tabina. Anu kaaloo bisime, anu kaaloo bisime. Yalli isbireh yallumu, yayyilumu hiyye. Tabina. Yalli ko yohtime tu kaadu yalli isbireh, iman, yalli kaadu, waqit kaadu iman edde ko yexe. Alxamdulillah. واستعينوا بالصبر والصلاة yemma yalli. Xatta salaatak naba mane waay tamalli warseh yarrikeli. Sabri macnaha salaatak fooxal kaabaahe. Salaatak mana baya. A sabri tanim bartaana gidihi macna. Sabri kinnim yarrigeeni gidihi. واستعينوا بالصبر والصلاة. Gekteenal fooxal kaabaahe. Ye tokkeli hay. Ma Caliyow. Atu kaadu maxay to erkella bahteksa erkella aaxiri maxay lum naharak bekat booda waca gidbaamina kaale, laakin sarra tikiki bek raaca xalaas barta dagarat. Ku dagaratayin aakubi aytimiyin qul cilsihiyan tifmen. To wacdina maxay sarra kaadu ille bisuh ille giddaamal kaaduna maxay to way kaaduna maxay erkella leh yammari kaaduna maxay eglaali loonuh duma woolco erkella leh yammari sinni gar luk musiginno tixilta. Ken gar ken yergeni ken mudeni araxat ken heni musiginno tixilta. Away kaadu maxay kaadu erkella leh yammari kaadu sinni gar leh maxay away kulli kel maglab loonun tablehina. Ken maglab kaadu ni baraba ken yexe. Tokketi hay isin egla maaliton isin is egla dissenitan hay ditonum hina. Inti ta alluh yammarak. Woh tugaxteki macnaha bariyan naharaka binaadanti yaakubi wacdi migacka. Abaana ma yaabuki wacdi. Nammah duma jabhatu jumhuuriyatala in erkella le marammay yaarigeen immananna. Ken daagul immasu. Away tugaxteki Barzan Usmaan Cumar Gellehi siyaasa giraaka. Ni baaro abba. Ni baaro abba kennuku. A erkella le marih migaca macna fayya haytenka. Migaca leh yerige. Ye migaca leh yerige macnaha woy sannaananihi abbay kaadu. Ne waktah nek faddi maxaa gidabah yaneh doore. Migaca ne teehi wohlu gaddaka gacisna. Ye wokkeli hay isin kaadu egla litonum hinana. Egla tani maxaa bahash egla tani egla linuhuy. Woy sarraananihi. Bahash kaaduna madaba mingili dubuksin yergeni hene lekin nihtan keli hay. Awa ibiteta allu amari kaadu egla le gaboobi allu amari egla le muyaggero leh yan mari eglo le egla le tablena. Ay tirri ki xaba yammari egla le kaadu inti ta leh yammari kaadu egla le yo tixilta ka hay. Isin egla isin awa inti ta allu amari egla ka magittakeni egla dissenitan egla araxat haytenim hina. Ye naharaka tiddisen saaku macnaha sanat 2006 tiddiseni, ano daxuli saaku sanat 2009 suktehi, 10 makkok sigananu kellimeti saaku, sarra elle gennemili 20 yekkeni, 30 yekkeni, wohuk bisuhu fayyeni macna. Idris Mumin Cabdi abba kakenihi, woy sarraananihi, madab kakkaadu wo kaydacu macna. Erkella leh yan cundarri kaadu iskool elle barta. Wo iskoolu re. Wo iskooluku usuk kaadu direkteri hanuku. A reejoon macna erkella le marihi. Ba asosiyaasiyonuku prezidaana hanuku. Inti ta allu amari eglalik prezidaana hanuku. Abba sacala geytimak. Sacala geytimakay. Tonna kini. Ye yamah kaadu kadde abaka hay Caliyo. Taway maxay Idris usuku abbah yenihiye. Inti erkella leh yammarak abbah elle geytimah yeni kedi hay. Kaadu usu kaadu maxay urru inti ta allu yan cundaaneyta, bar cundah yan hayay. Saaku maxay beerah. Maxay lum erkella lemi kaadu maxay tubbaritto abuduudahay. Wo iskool urru, iskool elle bartaanah yenini keli hay. Usuku direkteri geytimah numah. To waca maxay kaadu isin kaadu maxay inti ta allu yammaraka hay kadda maraka isin wa eglaali litoonu wo eglaali isin maxay isinni xaafote le disaanayo tixilta. Ile tanini tanini kel. Tableynah. Wonnah tanih tan eglaa rekek isin hayteenih tan hayyaay, isin fanal geyyaay, isin talle geyyaay tanih disseenih tan eglaay, arxat hayteenih tan hayyaay, sarra kaafan biyak ractanah tan hayyaay liitoonum hinnaa. Bari macnaha nummah irkella yaanama celila hinna. Baritu dica. Digibu dica. Mangoma ba. Laakin nana saaku nafle maraka mangon mangon keenik hinnama. Irkella ubissom yalla kinnim nahara kirigaay namma haytu harxala wo cundarru leh yandaleenaka urru. Carwat madaanisina yaa eyyeca. Baritto fanah kembeya. Adite kiidii fulyaw cuunaay dexaay, bartoonaay dexaay. Wo hurri daleenak kittam. Hurri daleenak, yey. Yey, innah kaadu. Yey. Tokki li hay Caliyo, isin eglaa disseenih tan macnaha harak magida akkusuteeni, eglaa dissaanan kaadoona maxaay, dabxay leyyotum xelta gidbaamin eddiyaniyik. Magida akku disseeni harak disse. Harak disnehna wacdi, kono yakkok sugne. Xaafotah eglaa disne saakuy. Sarra ello simak nime tekkeli, away, maruton ketu nakke. Wo disseenih tani wacdinah hay Caliyo. Wo eglaale si taffan bahta maxay isin intik baaro able amara likinton tani nikeli hay. Sinke wo maraffanah, wo xaafootakah giddaanah maxay saaku eglaa disnah, inkikel kubur abnah, arxuku hay. Si taffan tamatinta, si tassixtanah tani wacaa. Sinni keni, sinni si tassixak sugteena walla sin fana sinan sugte, sin xatah yammaray kaadu, sin gaba sin ke bre sin biyaha, si taffan sin bahayan hay sugi. Wo mara camali macnaha, yaarige numuy macnaha, sin xatah yammara. Inti sinni numuyu macnaha yalli gita isxisse idi boggiranu yani. Gersin nala macnaha gaba koh yabbire mari, mara camali macnaha. Sinan gaba koh tabbire. Yeysa nunkok tabbiru dudda, lab nunkok tabbiru dudda. Gaba koh yabbireni. To wokkeli hay eglaa lih dissaanah tani marak buraalih giddaatan, buraalih keenih giddaanah maxay saaku eglaa disnah, ninni gar nassirite, maxay ninni gar saaku nih yergeeni, arxuku keenih giddaanah tani wacaa. Wo mari ma afat si liyaabak suge, mannal, sin mannal si taffimak sugteeni. Maxay saaku, maggo mari nafle marak irkella lih yammara saaku, irkella lih yammara wonattik, xinaanah akak. Gidbaamini kaadu yanika. Yey, wo tiyaay, mahtani tiyaay macnaha, nunkinna irkella le nunkin, yo hinti we, maxaa ke, maxaa dica mayyu, able mayyu. Atuneh tamaatimit kaadu, maxaa degeyna arxuku xinaanah. Sugehi, yey. Wo ko macnaha sinama macinnal yaabisa kaay labhay, nahara ka intineh tixem yallay, nik beetem yallay. Nahara kusukneh, Rabbineh yexemnaaragay, namma kusukneh kubehinnaaragay. Ah kaadu celila hinna, eddi abnuhu, arraba lino, eddina abbo hayti lino, wo issarraananihi yawaya. Duma garnukum sugino. Tah yaway geenih nan garak kaadu, caraddat racnaamaka, nawcen faddintaha, eddina istifiiden faddinta arxuku, macnah damxinuku. Keeni walak sugteen buraali keeni giddaanah. Keeni dabxu keeni walak sugteen. To ken geysisak sugteen hay. Yey, geysis racmali hay. Numulli dabxinuk walalti kodiri nun koggiya. Koggiya, wogge wo eddi amaatemi macnaha anu kokayseke, wo anu kokaarigek kalaha. Damxinuku macnaha wo leh yanik gimala. Kaa caybise kala. Guba kaa hagaxak. Yannik isseemik. Geegaamak. Caraat kaa hagaxak. Ya? Niya kaa xwak kaa ti'teki. Koggiya. Koggiya. Koggiya racmali. Say, wo gerak disseeni hay eglaa aakhire. Disne. Anna raxbe walakin wo intani mayyatu farinna migac yani. Awaya hay, dubuk away sin eglaa maxay, aw disseenik saa hay. Disseenih tani saaku addal magid akkusuteeni away, ella xabok magid takkeeni. Disne saaku kono numakkuknini. Kono yakkusuteeni. Kono yakkuknini. Sarro kono yakkule 20 nekke, sarro 30 nekke, away. Sin elli yabbeeni me sin hamaatuk. Maxay sinan nahar sin adde xintaamaha sarra elli yabbeeni wo eglaa, sin eglaa abta tanih tan taame able wacdna. Ko xineh yammari ko fayamaatu waca kaaduna. Ye maggo marayi away kaaduna maxay, say marake lammarah yanini maxay inti ta alluwah yammara tableyna. Inti alluwah yammari eglaali. Tokkeli hay, away kaaduna ella xabuhu hay, Caliyo. Manke tet maadisseeni ella xabuhu Idris fan bahteeninna hay isin. Madaba sin yergeni fan bahteen. Ye Idris fanah beenehiyi. Kaa maadisnehi, kaa idacunnannu. Kaa fan bahteenih tani wacdinah hay, asaaku maxay taneh eglaa dissaashitneh, kaadu ninni ke ninni fanalay, ninni xaafta kaddalay, buraali kaddal dissaashitneh, asaaku maxay disneh nan eglaa kaadu tamagidinakke arxu kaa fan bahte wac usuk kaadu manah tanih yan, sin, isin kaal bahteenih tani tumma bul mannal yuble usuk kaadu. Macinnal yuble, macinnal yuble. Maxay, ah, yo cik, macnaha, ah, yakkeenimi, wo issarraananihi, yo fanah bahteenin kaadu, sin koggolah arxuku, macinnal yuble. Wantit maballinna. Tawa si talli taamintana hay. Ye ittalluk taaminna, ittalluk taaminna, ittalluk gersitna macnaha. Yee, awa kaadu maxaa kaadu kadam ingli kaadu arxas ini heni yanhaya kaadu yani irkella leh yammari. Madab keni yani baash migac leh yanhaya. Mingil dub ni baa raxat keni he yan mingil rike keni he yanhaya. Tokke sinki womari fanata fanni manna yani yan fantaaraw yani Caliyo? Ninki womari fanata maci fantaaraw yani, wo macaa inki gabuk ni madabaay wo sarraanaani, irkella mangunnaltani, intis sinnaay, ibis sinnaay, gabas sinnaay, aytis sinnaay, amo tacab yani himmaya, amo giraak wo madaba, inki gidineh yakke, irkella yanam inki migacaay. Yee. Macinni, macaani inik fanattanihi. Yee. Ittalluk gersitna macnaha. Yee, ittalli gersitana, usun kaadu maxay inti alluwah yammari egila diseeni heni saakina. Waqtiya duure ya wacaahay. Manna tani tancaf fayda araxat ka haytan imbaash? Wo imbaash isi araxat hayta tancaf fayda isin tangoru tangaleeni hinna sin seexanahna. Nangale inki gidini takke. Caalam al irkella le mari caf fayda takke wacdi Jabuuti humunal takke inki heddi nangale macna. Ibis sinna naallu, intis sinna naallu, aytis sinna naallu, baraliize kenu, labbu sayu, nunkak maraca inki gidineh takke. Tokke lihay, kaaduna maxay, MPH kaaduna maxay, ken madaba keni yeriyene, kaadu xatu kaadu manna tani tan xatu tasini haba, Caliyo? MPH ay macnaha isi duddala mangu xatu aba. Macnaha binaadanti wayyahan bixsaanamay inki deyalla takke kalnumuh ma takke. Yee. Yee. Tuucadi isi duddala mangu xatu taaba maxay bes inni maraca guwahana. Woy sarraanaanihi, woy sa gaariira kah yaxeen ibe maleela kaadu tani. Ya? Inti allu alun keelun kaadu gaari giran duudda maraha gaari yaxeeni. Wo mooto beyan duudda maraha mooto yaxeeni. Ibes inti sinni maraha kaadu udde girah ena xaddahi. Astalehi baabir kaak dhaculligaha. Asooferat kaalle taarige. Innama ibah gira mari kaadu irkellalem inti sinninum kinnin kaak elli aarige ena xadde kah yaxeeni. Isi duddalaay macnaha mango taamumi gersa. Binaadanti wayyaha min kaddabaanamay isi bixa fadda. Yalla takke. Yee, waqti kaadu cilsi. Cilsi. Waqti fadda. Yalla isna lima gohtan ikil kaadu. Wa inkihe wa isin tusini habena yanam arxumu duudana. Xaati sini habana. Waya taabana makkalaha. Ya. In kadda tuma bixta macna. Tokke lihay. Mah kaadu kadde aba kahay, Caliyo. Kaadu sin egla kaadu cusbam bixise araxat hayte kaadu abta faddanti liki hay. Ma wo MPH fan beetanana? Yee beenno, wo raclite hinni macna. Keni fan beetana? Keni fan beenno. Raclite hinni. Ahay du bixiseni araxat hayteni cusbamay kaadu lati fikireentan haya abtana faddan haya kaadu maalito maxay away kaadu dumine hinna kaadu maxay. Gar siinihi yerigeni maxay kaadu lumut kaadu lun kaadu gari kah yaarige duma luk sugewe yan xakige ha waca kaddani ya kaat xulta. Duma abewe yan taamomi abam niyatan table hinna. To waca isin eglahay illa xabo manna tani tan taamo abta fadda manna tani tan araxat ka haytan maxa niyatana away, Caliyo? Wee nanu niyatna mangohu naharakay macna xaafatala migacale madabgeynam niyat lino. Namma haytoh kaadu away nakkemik ziyaada nakkem niyatna. Carwa haddal yammara kaadu illa barritto gonnusnah nayyacem niyatna. Keni fangi barritte geddana gonnusana. Gonnusnah nayyacem niyatna. Mango niya linohu niya kok rabtan gaxtaha ya niyatna nek mangoh macna. Abtana faddan haya. Abnan fanna hiya. Ahayduhu abte sin niyalahay ahaydu abteni tani ma araxat hayten hay maalton? Araxat haynemi allimo hayna macna. Manna tani abteni? Manna tani bixiseni araxat hayteni? Macnaha araxat haynemi naharakay macnaha gaabowaanama. Isi araxat. Binaadanti daffiyah mallowam isi araxat gaxtaama macna. Yee naharaka macna. Gaabo araxat hayni. Mala araxat hayni. Innama kaadu saddat kaadu malsitnah gidey. Aya maddat malsitnah gidey. Wonna la macna. Araxat hayni mango. Tawayahay, kaaduna Caliyo hay, mah kaadu kadda yaabay. Awa atu kaaduna MPH waydo ku habte tani tan taama xaddol mafruud geytinta. Taama xaddoli walla hanu dira baxeeweki, aydu mala alsi taama mayyu. Alsi taama mayyu. Mayyu. Tuucadi taama geyanama faddatinta naharaki dibu kini nafsi me yabayi. Irkella le mari migacal inki yaaba ka macna. Taama Fannah nagay fanne macnaha. Macnaha anu inni yannumu yumkin nafsil miyaaba. Yok muli hagabuli mariyan. Irkellali marakaddata. Digbi hagabuli mariyan. Dalayli mariyan. Anu marak nukteena maya. Daylol yo. Alhamdulillah liyo yaxeehi barra kinki barra liyo daylok nammay liyo. Yey tokka liihay. Maxaatu inti alo inti irkella leh yallum lek intu tani kiliihay. Awa taamay kukah biyaanah aw saku aba duudahtan taamantu maxay ka kubra hineyta. Kubra hineyta asaku maxay ku xataa gabat taama abtiteetikik maxay waqari kafalka diye hayte daanti. Awa kaadu maxay sepekel mugaacisini yana raxay, Ibrahim Cumar Sacala ka geetmen haya ke MPH yani fanataniih yana fantaarwaahay. Maxay maggo maray kaaduna inti taalluwah yana haya agabuh ken agabuhu maxay dabawcak afal cadaa kah daamitaanah. Maxay kaakah isinni dabca kah yanficeeni burah tudda dicaanan kiihay. Arxat keeni haytihtan mingiliyan. Laq cobbar keeni yaxeeni edde taamitaana ke ken ke sepe ke MPH fanat geet ken angaarawo. Ye gaxsi laq keeni hay kaaduna. Tona tani tani miki hay. Ay do tesere geete malitu. Anu wallahi to gaxsi laq messer yommaya. Ab xaddulu macnaha bi yammar bi way kaadu biyah yammar bi wah yammarata. Gaxaam hiniyaliyo kaadu macnaha. Edde tantu. Sertah gaxaam hiniyaliyo. Ye tokka liihay kaaduna maxay wolaq co kaadu beera kaaduna MPH kaaduna kudde hayayto. Mana tanihtan taama abtu duudda ama Caliyo. Ye wacdi macnaha binaadanti manguma budica. Dukkana haysitteki. Inama xawaaza raxayteki. Kubra hinadde taamita. Ima ni inama leeha raxayteki. Kubra hinadde taamita tu kaadu isi duudda. Wal daffeetahi yetxattahi. Niya le kullu lumu namen taallu amaha. Niya taamitan bilaantu Caliyo. Ye niya niya. Kulli niya. Kulli niya. إنما الأعمال بالنيات. ما شاء الله. وإنما لكل امرئ ما نوى yalli nabi عليه الصلاة والسلام. Atu kaadu niya ilto, ما شاء الله. Naarat niyatan ye. Numuk niya rabtek nuntuma baaha ina lula. Ye, inume, inume. Awa telefonu bila charge ma yakki. Ma yakka. Ma yakka. Niya kaak rabteki. Ye, telefon charge lo yak migara. Ye hay giram hinnay abam hinnaya. Ye. Mura. Ye, ye. Ye. Kulli mignaarata niyatan. Ye. Awa maggo maray kaadun inti taleh yan hayya yalli arcun kika kibe yan hayya neka tiddigletan hayya yi. Ma catte he woy duuduwah yan hayyan Caliyo tableyna. Kaadu asakuna irkella leh yan maray kaadu kadda activity kadda taama aba hay kaddan gaba taama abek. Maxay wa ibirtal kacta yallumu awa akel ka tablaca wo kali wa agers wo farakaleh tani kel kusuga. Maggo taama abah yan hayyan. Wo himin ke daaba nam niya hay. Ye lumna harak niya le fadinta deh. Ye niya le fadinta. Ye. Irkella liyeto ya raxal daffeeta ma fadinta. Gabasita haya hayte. Raxal daffeeta ma fadinta. Ye tuna harak woli tohtan irkella yalli kol rubemi yalla tactarfe. Ye. Elle tasbir alhamdulillah. Ta wo ye wo gamma dalay tangayye. Ay inti sininun kaadu isi giranan bartan fadinta. Ye isi giranan bartan fadinta. Isi giranan bartan fadinta. Kulli casinan gabcan balteki. Ma yakka xaagin. Gero kaadu abtan kaadu niya. Niya ye. Isi giranan bartan fadinta. Ye. Ya? Ye. Ana wa inni yannumu inni fala marxama ya. Bura xulan sitte nasibik inni wacdi. Wo sitte nasibik bura ka wace bajaj korah. Sarra bas korah wo bajaj kala katay. Beke duzuluy. Sarra illa arxiba. Amaate. Tamaate. Ye. Arxiba la sah. Okkek barkaadu inni horo budicama. Sinnih tamaate sinnih gedda. Girah ye. Masha Allah, asaku atu arco le yallumu leh yan yalitu. Ye. Ye. Atu niyasit hayta. Wo baabur kortah ta wacdi kaadu dongolo kak taabbe marahba dittami siktubuleki. Seexittah macarrabata macna. Mabalada gonun kinneku yo xatanteki barraku xatanunku xata. Ya? Badittami siktubuleki. Ye. Tu ay niyasit hayta tangayyen faddi. Awa ya hay maxay kaaduna maxay irkella leh yammari kaaduna maxay irkella leh yammari madab kaadu irkella leh yammarah maggon dicin tablihina. Ka tukah dice yammari le uri tukah dice yammara cambal shita rak shita hayyani uri kaadu edde gaxe yammaray. Kaafan girewe yan hay kaadu yanin tablihina. Tukkali hay atu kaaduna irkella leh yammari ge yan saamik manna yani yan saamigeti. Saamige yammarak numuktenah tantu yetxeltak Caliyo. Anu yalla ka alhamdulillah. Foya mayu. Naharsi saamihi dabci anam nabukurcata waaxa kedde xulta haro kedde xulta. Dabca geeti. Ye. Masha Allah. Carku yixin. Ye waxyi meeteki yedde gaxta. Ye. Robbi mette kedde gahtah, qarinumuku sutrata macnaha. Sutrata, kedde sutrata. Qarinumuku sutrata. Naharaku sutrata ge yalli hamri, yalli yoffarehluk sugemiki. Masha Allah. Koysa, wogide ge. Manal geyte, ma usunkuh ixiina wala ma embiyashkuh tixiina qari? Atu macnaha irkellele marinkimi gacaya. Kelle gabu geyne. Kaggemi macnaha embehasha gelatayyo antikab nunkinni wacdi. Mari qarak nasib geyahay enifdele qarak ge. Enifdele qarak ge. Enifdele qarak gehi macnaha xasna xumma bilili. Enifdek ajwah tani hiya. Doose hurubtehi, sabab isi oftekkehi, wonnal ge. Asaku macnaha nanu duma garluk masuginnoy, asaku geynehin angaraggerak macnaha, bahro habba nehi eregehi angaraggeraka, kay burahinayta, agassa yom raxatanili, say bara muggacisehi. Enifdem madaba yolli abbu dici wohuy, qari kaggem wogitay. Doose hurubtemi, teetik ajwahtan xasna xumma bilili, qari wonnal ge anu macnaha. Tuucdi yi baratet migacalehi. Masha Allah. Teetil muggacisehi. Tat say baratet migacalhay, teetil muggacisehi. Masha Allah. Ay. Qari yelle ge dicimi wonna har. Ak sarra kaadu teetik qamballam mango. Woy sarrananihi. Kul sale gadda keni gicisna. Baaru hinaytalhayte, ku say bara baaru hinayta migacalhayte. Teetil kahaytin tuuc galtu gaxsana calyo. Yay, macnaha mugirak amri yalli amri maya. Inin yala teetil handoorite, teetil he macnaha. Tukili he wo qariku yixiinik saha calyo. Atu qari kaadna addalkah taciishihtan hayahay. Bittuhkuh yixiiniheni qarinna wala kirakah taxe? Male, anu kirah kaakaxemi mayu. Kaakaxem li kusuga malaxbo kene inni mayu hay. Kaakaxem mayu, taama mayu. Mataamita macnaha, anu mataamita, yi barra mataamita. Lun gewa mankik baha. Lun gewa mankik baha kimali. Tukili hay calyo, kadamah kaadu kadhayaba kahay. Tuuc kaad maxasaku qariyuh yixiinita, lum qarigiyan kaadu kadhaama. Lum naharsitu qari moya edde asturehiyan dabcalin fadhinta. Asakuna ku kalah kaadu magomaray kaadu qarwa gewihiyan haya, qarwa saami alluhiyan hayan, tablehina. Masha Allah, ah kaadu kadha fursat yutixilta. Qarikuh yixiinih, asaku maxay dabcalitu, dabcaka dal taciishe, kira ku kaqbaha harxiwan dabcaka dal taciishe yutixilta. Ku farxata, asaku ah kadha farxata ka, ku farxata asaku manki taafiyahay calyo? Alxamdulillah, macnaha, yalla li faatitnahay, woy sarrananihi, amri yalli amri, netixi yallay, ummatahin sababay. Yalla li faatitnahay. Ye, awayahay magom kaadu maxay irkellelehiyan maray kaadu manaheniyan saami. Geya kenihiyan hayay kaadu maxay irkellelno taysa geyni wayna mannuy. Abududna mannuy yah buraarika dal daffehan haya kahay. Atu qari geyten kuk yubleniheni wacdinay maxay asaku atu guftetani kuk yubleniheni, maxay asaku qari geyte beerka taama geyah maaxisitu insha Allah yalli idiniyek. Kulli maxaatihi, khayraddeni maxaatihi dokkuta tablehina. Tukilihay, magomaray kaadu wosakuna atu kooxinaq sugiyan haya tawayaha atu qarikuh yixiini yableniheni wacdinahay. Magomaray irkelleleyanhay kuh yamaate kaad asaku atu geytetan saami geynuhu. Manki gaxte ma furu, ma gita gaxte nes xisiye kuke kuh yamaate yanihina mena calyo? Duma yo xinak suge maraya, ani xinak suge maraya, xaagida boorsatak suge, hadda habulak suge, macnaha. Asaku yobbeh yublehi, yamaatu kasa mangohu, kennas xasse kaadu. Qari sinni mari qarigiyan kaadu, keni caaginnah irkellele marakay. Taama sinni mari kaadu inni heddaanuku, taama geynan kaadu caagitnahay. Tawayahay magomaray kaaduna, ma asakiya, awaya calyo, maxay, waani kaadu illa xabut, maktinu. Tukilihay calyo, away, magomaray aytinelihene barrilenik. Baadalenik tukili, magomaray aytinelihiyan haya, niyan kaxise, niya dalilciyan haya kahay. Farrintu xeelak irkellelehiyan martikik, irkelle alluhiyan martikik. Miya illa xabo cangarah, maxatta, maxa kene hirubta? Ye, woh micit ya nahara kanu irkellele marakar xukenemi, labboonu sayyoonu, barril yanunu, magaalal yanunu, cunda marayi, irkellele hiya, ken daleenaka, ken madaanisinay, tubbaritto, wazaarattala, ken dayo sahar xuken. Urrukinnuk. Urrukinnuk. Ye. Kadha maraka. Ye. Kadha marakaadu macnaha sinni madaanisinaya, ay irkellele marih madabala dayyo way sinnuktuba. Sinni garesseritay sinnuktuba. Huwa xarriina. Gaddige calyo tasakuna, aw maxay asakuna illa xabuhu hay calyo, taway. Galtukah gaxisami iyay? Yay kul sale gadday macnaha, shukri yalla macnaha. Yalli himi, shukri yalli himi. Shukri yalla gaxsinna, gadda tu gaxteki. Barzan Usman Cumar Gelli baaro habbay. Wa issa arraanaanika Ibraahinaytaay, qukuumataay, wa issa barlamaanaay, Jabuuti shacbihin kihi gadda gacisnah. Ya cammi casna kaadu, casna cumma ebilil kinniku, acariyooh ingiqilli, acariyooh geysissahayte hiyyaha, kull sele gadda gacsah. Gadda gey Caliyow, dukkoyssah waanah inta saak tadaqalluku nehda yoo wattemihi Caliyow. Gadda gey ku karxe. Marxaba, gaddi ba yoo. Yey, rassu ke darafe tadaqalluku nehda lele caqsute, nankax caqsute tantookbuku, ta saaki waanah tamakket nikaadele, geerak tabis leh ta waanah mucuk nanguurwemihi. Mucuk raacay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Duudaa dudda kahleenkibu, duudaa nammaloonu adxu, kellee garma waysiisinaay, adan barii nuxsaay, ken duddak raacteen, keenii habaa.